إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу Дала кхидӀа схьадуьйцу ийман диллина болчу нехан а, керста нехан а церан йолу ши амал. Ша ийман диллина волу стаг муха хуьлу хьуна аьлча, хӀокху аяташкахь вай дуьйцур ду, шена дага цхьа вон хӀума диъча дан, цхьа къа лато дагадиъча. Башхо яц иза, муьлхха жима а, доккха а къа лато дагадиъча, Делан дага а вогӀий, цо астагӀфируллахӀ олий, и хӀума ца до. Масала, хьадисехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «سبعة يظلهم الله يوم القيامة لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг ву Дала эхарт дийнахь шен Ӏаршан ӀиндагӀана кӀел воккхур волуш, шен бен кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь. Царах цхьаъ мила ву? Дера ву: «إذا دعته امرأة ذات جمال ونسب قال إني أخاف الله». Ша хаза а йолуш, товш а йолуш, кепехь а йолуш, тайпана а йолуш йолу зудчо шеца зина де аьлча, ша Делах кхоьру аьлла, и Делах кхераро вуха а тоьхна, зина а ца деш, Делан дуьхьа ӀиттӀийнарг. И стаг АллахӀ Дала схьавола, шех кхера а велла, хьайн аьтто боллушехь зина ца дира ахьа аьлла, цуьнгара и оьзда доцуш, и боьха хӀума ца далар бахьана долуш, Дала шен Ӏаршан ӀиндагӀана кӀел воккхур ву иза, кхиболу нах малхехь, йовхонехь, хьацар кӀур а хилла, шаьш мича гӀур ду ца хууш Ӏачу хенахь. И АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀана кӀел ваккхар хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀан къинхетам хила баьлла цуьнах. Аьлча иза жоьжахатех кӀелхьарваьлла ваьлла, ялсамани чу ваха вазвелла бохург ду иза. Юха цигара хьа а ваьккхина, тӀаккха мича гӀур ву ца хаьа бохург дац и. АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀана кӀел и ваьллехь, цуьнца дерг чекхдаьлла, аьлча иза ялсамани чу ваха вазвелла дӀадирзина ду. И хӀунда ду хьуна аьлча, шайтӀано шена даг чу цхьа хӀума тесча, хӀума де аьлла. Вон. Ша Делах кхоьру, ша и ца до олий дӀатосу цо. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олий. Керста стаго даиман хӀунда до хьуна аьлча, вон хӀуманаш, вуха а ца волуш, кхин кӀорге а воьдуша, эцу шайтӀано цунна уллехь долу иза шовкъе воккху. ХӀара де ахь, юха де ахь, юха де ахь бохуш. Цунна и деза а доьзуьйтуш, марза долуьйтуш. Цу кепара цуьнан цӀийх, цуьнан тӀамарх долу иза. ТӀаккха и керста стаг вуха ца валало цуьнах, я и муртад вуха ца валало цуьнах, я и мунафикъ вуха ца валало цуьнах. ХӀунда? Эцу шайтӀано тӀетоьттуш марздина, цӀийх, тӀамарх кхетийтина иза цунна. Цунна шена хаа а хаьа, ша деш дерг нийса доций, делахь вуха ца валало иза, марзвелла иза цу хӀуманах. Цундела, масала, мархин баттахь наха къинош хӀунда до хьуна аьлча, цхьадерш мархин баттахь шайтӀанаш дӀадихкина доллушехь. Дера ду, и 11 баттахь шаьш лелийна долу и къинош дарий, кхидӀа шайн дегӀе дирзина царна аьлча, хӀинца лелош ерг амал ю. ХӀинца лелош дерг шайн марзбалар ду. ХӀинца царна и хьоьхуш дерг шайтӀа дац, амма церан амал ю, аьлча, гӀиллакхе дирзина церан иза. Иштта ду церан и дерзал. А Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа аьлла, Ибн МасӀуда схьадалийна долчу хьадисехь, رضي الله عنه: «ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن وقرينه من الملائكة». Цхьаллиг цхьаъ ма вац шух, Дала шена улле хӀоттийна воцуш, джиннех хи цхьаъ, маликах хи цхьаъ. ТӀаккха цара аьлла: «وإياك», хьан а и, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан а ду улле даьккхина джин, шайтӀа, хьуна вониг хьоьхуш. «وإياي», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ду аьлла. «إلا أن الله أعانني عليه فأسلم فلا يأمرني إلا بخير». Амма АллахӀ Дала къинхетам беш Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, шечо иман диллина аьлла. Иман диллина, цундела цо шега диканиг бен де ца олу. Цуьнан, цу хьадисан Ӏеламчу наха цхьацца маьӀна даьккхина, ши маьӀна. Дуьххьарлерниг я баккъала и цо ийман диллина аьлла, бохург ду иза. ШолгӀаниг ийман ца диллина цо, амма цуьнга вониг де ала ца луш, къардина ду иза, бохург ду иза. Валлаху аӀлам, доцца аьлча, элчанна а хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, джинна, амма цуьнга цо вониг дайталуш ца хилла. ХӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вуьззина масал хила веза дела вайна. Доцца аьлча, ийман диллина волу стаг муха хуьлу хьуна, шена цхьа вон хӀума дагадиъча, «АстагӀфируллахӀ, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим», олий, иза соца вухаволу. Нагахь санна шайтӀано хьо таттахь цхьана вочу хӀуманна тӀе, вон хӀума де аьлла, назӀун, фастаӀиз биллахӀ. Хьо Делаца ларлойла цу вочу хӀуманах. Аьлча ма гӀойла хьо цунна тӀе. Вуьшта хьайна цхьа вон хӀума дан дагадиъча, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим», олийла. Эцу кепара, эцу шайтӀано хьо оьгӀазвохуьйту, хьо карцах воху, хьо шовкъе воху, ахь цхьа вон хӀума дан. И бохург ду эцу аятан маьӀна. ФастаӀиз биллахӀ. Ва имма янзагӀаннака минаш-шайтӀани, нагахь санна шайтӀо хьо карцах воккху цхьа вон хӀума де аьлла. Хьан цӀий чехкадоккхуш, лов, лов олий, де, ве иза, ала цуьнга хӀара, оьгӀазгӀо цунна олий. ФастаӀиз биллахӀ, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим ала. Хаа, хьуна хьоьхуш дерг дуй джин, шайтӀа. Дала хӀокху аятехь боху: «Инналлазина ттакъав иза массахӀум тӀаифун минал джинни тазаккару фа иза хӀум мубсирун». Баккъала шех кхоьруш берш, боху Дала, шайна тӀе васвас диъча, шайтӀано цхьа вон де аьлла, я вон де аьлла шайна дагадаийтича, муьлхха цхьа къа де аьлла дагадаийтича, хуьлийла иза ширк, керстаналла, я муьлхха кхин цхьа вон хӀума, башхо яц, гӀийбат хуьлийла иза, муьлхха Дала магийна доцуш долу хӀума де аьлла шайна дагадиъча, тазаккару, царна дагадогӀу боху АллахӀе шаьш диллина ийман. Тазаккару, царна дагавогӀу АллахӀ, и хьарам дина долу и хӀума. Аьлча и хӀума хьарам дина волу АллахӀ дагавогӀу царна. Цара ца до и хӀума, боху Дала. Шайна дагадиъча, цу Делах кхоьруш болу нахана шайна дагадаийтича шайтӀано цхьа хӀума де аьлла, царна АллахӀ дага а вогӀий, и хӀума цара ца до. Цу кепара уьш цунах кӀелхьарбовлу. ХӀара вон хӀума соьга де бохург шайтӀа ду, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим», я АллахӀ, суна гечдехьа, со ларвехьа эцу вочу хӀуманах, олий, доӀа до цо. Цу кепара и вухаволу. Цундела муьлхха Дала магийна доцуш долу цхьа хӀума хьайна дан дагадиъча, я и бен кхин дан агӀо бац-кх аьлла, хьайна цхьа хьалха сурт хоьттича, АллахӀе доӀа де, АллахӀаца ларло. Дала хьуна цхьа агӀо лур ю хьуна. Цундела боху Дала: «Ва ман яттакъиллахӀа яджӀал лахӀу махраджа». Хьо шех кхерахь, цхьа хьайна тӀе хьал хоьттича, шех кхера, ша магийна доций хаа, дагада, ша дагаваийта, шен Ӏазаб дагадаийта, шен къинхетам дагабаийта, тӀаккха ша хьуна аравала, хьуна тӀехӀоьттина долчу хьолах кӀелхьарвала аьтто бийр бу хьуна, гӀо дийр ду хьуна. Амма кхин цхьа агӀо ю, кхин цхьа нах бу. Уьш ша шайтӀано шайна дагатуьйсуш долу массо а вон хӀума деш. Цундела вай, масала, цецдуьйлу цхьаболчу керста нахах, я мунафикъ нахах, я муртад нахах, хьажахь, саца соцкъа иза, хьажахь, доккху цо и хӀума. Ваьшта вогӀуш вац-кх. И ваьшта ца вогӀу, хӀунда аьлча цунна улле даьлла шайтӀа ду, цунна и вон хӀума хьоьхуш, юха де, кхин алсам де, цунна и марздеш, цунна иза хаздеш. Керстаганна керстаго вониг хьоьху, хӀара де бохуш. Муртадан муртадо вониг хьоьху, хӀара де бохуш. Мунафикъан мунафикъо хьоьху, хӀара де бохуш, вон хӀума. Цара вовшийн вон хӀума де бохуш хьоьху. Эцу кепара барт бо цара цхьа вон хӀума дан. Диканиг, дикачух буха бетта цара шаьш. Масала, Дала кхечанхьа ма-аллара, масала, «Ал-мунафикъуна вал-мунафикъат баъдухум мин баъд, яъмуруна бил-мункари ва янхавна Ӏанил маъруф». Мунафикъ божарий а, мунафикъ зударий а, уьш ша вовшийн гергара бу, боху Дала. Цара вониг де олу, диканиг ма де олу цара. Вониг де олу, диканиг ма де олу цара, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, церан шайтӀан улле даьлла, я шайтӀа хуьлийла иза, я улле ваьлла стаг хуьлийла иза. Цо вониг бен ца хьоьху. Бусалбачун улле и ваьлла валахь, керстанна улле ваьлла валахь. Цундела бусалба стаганна мегаш дац шен доттагӀа бусалбаниг бен лаца. Иза бусалбачо ахь и доттагӀа лацахь, цо вониг, вочух хьо вуха а тохур ву хьуна, дикачун хьо тӀе а тоттур ву хьуна. Амма керстанчуьнца ахь гергарло леладахь, юкъаметтиг лелаяхь, доттагӀалла леладахь, цо хьо дикачух вуха а тохур ву, вочун тӀе а тоттур ву. Цу кепара цо хьо жоьжахати чу тоттур ву. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Амма церан вежарша уьш тӀетоьтту вочу хӀуманна, ткъа уьш ша тӀаккха иза вон хӀуманах буху ца бовлу. Дала кхечанхьа муха боху, масала, сурат Марьям чохь: ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. Хьуна ца го, боху Дала, ша тӀетийсина цу керстачу нахана шайтӀанаш. Эцу шайтӀанаш хьийзабо и керста нах, я и муртад нах, я и мунафикъ нах, цаьрга вониг де бохуш. Цара шайна лаахь ца лаахь а до тӀаккха и вониг. ХӀунда аьлча и шайтӀанаш шайна уллера дӀа ца догӀу цара, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла ийман диллина. Цу кепара цара уьш шайна уллера дӀа ца догӀу дела, цу шайтӀанаша царна вониг хьоьху. Шаьш и деш дерг нийса доций хуушехь, цара вониг до. Масала, нах бой, нах хьийзабо, нехан рицкъ схьа а доккху, харцо, ямартло, зулам, массо а бохам бо цара. ТӀаккха хӀокху аятан ши маьӀна хӀун ду аьлча, ийман диллина болу нах шайна шайтӀано цхьа вон хӀума де аьлла дагадаийтича, Делах кхера а лой, إني أخاف الله, со Делах кхоьру олий, Делан Ӏазап дага а догӀий, иза соцу, и вон хӀума цо ца до. Цундела хьуна вон хӀума дан дагадеъча, хаийла иза шайтӀанера дуй. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала, хьайна доттагӀа динехь верг, диканиг олуш верг бен харжа а ма харжа. Цуьнгара хьуна мел пайда балахь дуьненан. Иштта кхин цхьа хьадис ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Ибну Касира далийна, цхьа зуда еана Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрзе хилла иза. «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, — хӀай Делан Элча, ادع الله أن يشفيني. Деле доӀа дехьа шена дарба де», — аьлла, аьлча шен бӀаьрса садаийта аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن شئت دعوت الله فشفاك». Нагахь санна хьуна лаахь, ша Деле доьхур ду, тӀаккха хьуна дарба хир ду, аьлча бӀаьрса схьадогӀур ду хьан. «وإن شئت فاصبري ولا حساب عليك». Амма хьайна лаахь, хьо яллалц собар де, иштта чекхъяла, бӀаьрса доцуш. ТӀаккха хьуна цхьа хьесап дац хьуна аьлла, аьлча ялсамани ю хьуна. «بل أصبر ولا حساب علي». Дика ду, тӀаккха ша собар дийр ду, шена цхьа хьесап хир дац аьлла цо. Цо собар дина, эс тӀехь чекхъяьлла. Аьлча нагахь санна хьуна тӀе цхьа гӀо дагӀахь, Делан дуьхьа собар де, Дала хьайна цхьа магийна доцуш долу хӀума а дина, юханехьа цуьнах паргӀатвала а ца гӀерташ. ИншааллахӀ, дуьнен чохь толам, эхарт дийнахь ял хир ю хьуна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.